Leḥbab i ɣ-d-ismeḥsisen, sslam n Ṛebbi lakked lehna ad ilin fell-awen. Mreḥba yes-wen ɣer nnuba-nwen. Neḍmeɛ ad tafem deg-s ayen ara yekksen lxuf lakked leḥzen ɣef wulawen-nwen. Mi ara d-teslem i umeslay n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, aḥnin, amsellak n yemdanen. Ameslay n Sidna Ɛisa Lmasiḥ yettawin d ubrid n tudert, ittemcabin amzun d tixelxalin n yiwet n slesla n lḥeqq lakked tidet, yesdukkulen amdan lakked Ṛebbi-ines aḥnin i t-ixelqen, iwakken ur ttemfaraqen ara i lebda. Ihi, ma nessukk-d tura tiṭ ɣef tira n wawal n Ṛebbi, ad naf Sidna Ɛisa Lmasiḥ immeslay aṭas s lemtul, yeɛni mi ara yettbeccir awal n Ṛebbi i lɣaci, ittmeslay-asen s tmeɛyin n lemtul. Daymi Sidna Ɛisa Lmasiḥ yettmeslay s tmeɛyin n lemtul, iwakken ad yessiweḍ awal-is alamma d daxel n wulawen n yemdanen. Awal-is yellan d tafat i izemren ad d-tesbin abrid n lḥeqq, abrid n tudert i yellan yeffer ɣef tmusni n txelqit. Win iteddun d Ṛebbi, di tafat ittili, d lbaraka tameqqrant fell-as. Xef ddnub ittaxxer, iḥemmel ala lxir, izdeɣ deg-s Ṛebbi am iḍ am wass. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan, i win yumnen yis-s, yettaɣen awal-is. Win iteddun d Ṛebbi deg ubrid igenni, atan ul-is dayem di lehna. Di lexṣaṣ iṣebber, di tawant icekkeṛ, imi Ṛebbi ur t-ittaǧǧa ara. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan, i win yumnen yis-s, yettaɣen awal-is. Imi Sidna Ɛisa Lmasiḥ yeɛlem s leɣbayen yellan deg wulawen n lɣaci. Yiwen wass yenna i yinelmaden-is, yeɛni ṭṭelba iteddun yid-s: Daymi la qqareɣ-awen, ur ttneẓmayet ara i tudert-nwen, yeɛni ur ttḥebbiret ara ɣef wayen ara teččem, wala i lǧetta-nwen ayen ara telsem. Tudert akter n lmakla, lǧetta akter n llebsa. Lmeɛna n wannect-a, yebɣa ad d-yini ayen yuɛren izmer-as Ṛebbi ifka-yawen-t, yeɛni tudert-nwen lakk d lǧetta-nwen. Acuɣer ihi tettḥebbirem i wayen isehlen kamel fell-as? Dɣa yewwi-d yiwen lemtel ɣef leḍyur, inna-yasen: Meyyzet tigerfiwin, ur zerrɛent, ur meggrent, ur sɛint la tasraft wala lmexzen. Ṛebbi ittak-asent lqut-nsent. Acḥal i tellam kunwi ɛzizet ɣef Ṛebbi akter n tgerfiwin-agi! Lmeɛna n wannect-a, ma yella Ṛebbi iḥemmel leḍyur, kunwi s lɛibad iḥemmel-iken Ṛebbi, u yerna akter leḍyur-agi ay tesɛam lqima zdat wallen-is. Yerna ikemmel inna: Anwa deg-wen i izemren s uḥebber-ines ad yernu yiwen yiɣil i lqedd-is, yeɛni nnefṣ n lmitra i lqedd-ines? Ma ur tezmirem ara i leḥwayeǧ-agi timecṭuḥin, acuɣer tettḥebbirem ɣef wayen d-iqqimen? Amsellak ikemmel, yewwi-d yiwen lemtel ɣef ssisan. Ssisan-agi d yiwen ujeǧǧig i d-yettemɣayen deg yigran, yerna ikemmel yenna: Meyyzet amek i yegma ujeǧǧig n ssisan, ur ixeddem, ur itellem. S wakka, qqar-awen, ula d Sliman deg lɛaḍima-ines irkel, leɛmer yelsi llebsa am ujeǧǧig-agi. Sliman-agi i f i d-yewwi lemtel deg wawal n Ṛebbi yella, d winna imi qqaren Sidna Sliman, yellan d agellid ameqqran mechuren s leḥkem n lḥeqq. Sselṭna-ines tdum 40 iseggasen, annect-a iḍra-d leǧwahi n 1000 n sna uqbel talalit n Lmasiḥ. Sidna Ɛisa ikemmel yenna, ma yella Ṛebbi yettak llebsa akka i ujeǧǧig yellan ass-a d leḥcic, azekka mi yeqqur ad yettwaḍeqqer ɣer tmes, ad yerɣ d wafrasen. Amek ɛni tɣilem ur awen-yettak ara i kunwi, a wigad ixuṣṣ laman? Ur ttḥebbiret ara ɣef wayen ara teččem d wayen ara telsem. Wid yettḥebbiren ɣef lumuṛ-agi, d wid imi ixuṣṣ laman-nsen, d wid yettḥebbiren kan siwa lumuṛ n ddunit. Meɛna kunwi, tesɛam Ṛebbi d Baba-twen, yeẓra teḥwaǧem. Ḥuffet, yeɛni nadit ɣef ddewla Ṛebbi di tazwara, dɣa leḥwayeǧ-agi akk ad awen-ttunefkent. Win iteddun d Ṛebbi, iǧhed deg umenɣi, aɛdaw-is iweɛṛen cciṭan. Mi ara t-ijerreb, Ṛebbi ara t-iɣleb, ad yili dima di laman. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul yeṣfan, i win yumnen yis, yettaɣen awal-is. Teslam-d, a leḥbab, i kra n lemtul n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Twalam amek yeɛlem s leɣbayen yellan deg wulawen n lɣaci. Ahat ad testeqsim, ad tinim, amek Sidna Ɛisa Lmasiḥ, amek i yeɛlem s wayen yellan deg wulawen n yemdanen? Anɛam, annect-a d ayen isehlen kamel fell-as. Imi Sidna Ɛisa Lmasiḥ, netta d Ṛṛuḥ n Ṛebbi s yiman-is. D Ṛṛuḥ n Ṛebbi i d-yusan s ddemma i wakken ad yeṭṭef amkan-is deg wulawen n lɛibad. S wakka i yezmer yella yid-neɣ am yiḍelli am ass-a. Acuɣer ɛni i as-qqaren amsellek? Mačči kan ɛla xaṭer imi i ɣ-isellek di ddnubat-nneɣ, akken ad nefṛeḥ ass n lḥisab d lɛiqab, meɛna diɣen imi yella d Ṛṛuḥ n Ṛebbi i yettɛicin tura ass-a yid-neɣ di ddunit, u yeɛlem s kra n wayen iḍerrun yid-neɣ. Imi netta d amsellek, yusa-d isellek-aɣ mačči siwa kan deg ddnubat, meɛna ula deg lehlakat. Lehlakat-nneɣ akken yebɣu yili ṣṣenf-nsen. Yusa-d isellek-aɣ deg iɣeblan lakked lmeḥnat n ddunit. Daymi i d-yenna deg wawal-is, aql-i fkiɣ-awen lehna, ɛicet di lehna. Ur ttḥebbiret ara kan i lumuṛ n ddunit, meɛna kecmet ɣer ddewla Ṛebbi, imi Ṛebbi d Baba-twen, iḥemmel-iken, atan a wen-yefk akk ayen i teḥwaǧem. Win iteddun d Ṛebbi, di lǧennet ad yili, dinna ur ittili leḥzen. Am lmalaykat, am netta di laxert, wid akk yellan dinna ferḥen. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul yeṣfan, i win yumnen yis, yettaɣen awal-is. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, netta ay d abrid ittawin ɣer ddewla Ṛebbi. Ihi, a leḥbab, win yebɣan ad ijerreb ayagi, ha-t-an d acu ara yexdem. Ad yerfed allen-is ɣer igenni s ṭṭaɛa akked wannuz. Ad yedɛu s laman yeṣfan, ad yini, a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, imi kečč d Ṛṛuḥ n Ṛebbi ikeččmen ɣer wulawen-nneɣ, aql-i dɛiɣ-n ɣur-k, as-d ɣur-i ass-a, kcem ɣer wul-iw. Bɣiɣ ad k-sɛuɣ d arfiq. Bɣiɣ ad k-sɛuɣ d amɛawen i lecɣal n ddunit-iw, akken ad steɛfuɣ. Kcem-d ɣer wul-iw a Sidna Ɛisa ass-a, akken ad k-sɛuɣ d tafat ara yilin d abrid yettawin ɣer ddewla Ṛebbi, akken ad issineɣ anida tella tidet. Amin. A Baba-tneɣ deg igenwan, isem-ik ad ittwackeṛ, ama di lqaɛa ama deg igenwan. Ili-k d agellid-nneɣ, d agellid-nneɣ. Efk-aɣ-d kul ass tamɛict-nneɣ. Ɛfu-yaɣ ddnubat-nneɣ, akken i nɛeffu i wi ɣ-iḍelmen. Ssebɛed fell-aɣ ajerreb, fell-aɣ ajerreb. Ma tebɣam ad tqeblem tektabt s tefransist, taqbaylit neɣ s taɛrabt, ketbet i La Ṭawes, quartier Djijas, 13950, Cadolive, France. Ad ɛawdeɣ, ketbet i La Ṭawes, quartier Djijas, 13959, Cadolive, France. Ad awen-nceggeɛ taktabt deg wawal Ṛebbi. Ur ttut ara lɛelwan-nwen i lǧawab. Azul fell-awen ay atmaten d tisetmatin n Leqbayel, ad wen-ibarek Ṛebbi. A win yeɛyan deg yir yiles, a win ddunit tessexnunes, a win yebbuben leḥzen, bubben leḥzen. A win yeɛyan deg yir yiles, a win ddunit tessexnunes, a win yebbuben leḥzen, bubben leḥzen. Ɛisa d ameksa yemdanen, yettmuddu lehna bla idrimen, bla idrimen. Ɣef tlili medden ttnadin, d ubrid n tili bɣan ad ɛeddin. Ttun bunadem i tt-id-iwwin, i tt-id-iwwin. Ɛisa yenna, nekk d abrid, ṣaḥ d tudert.